લીલા વૈનાઈને રાજીવું છેલ્લા 8-10 દિવસ આપણા બહુ જ ખરાબ ગયા છે મોમ્બાસા જમાના. બે કોમના માનવતા મોંઘેરા બુઝુર્ગોની જાય અમીરભાઈને ખુદા હાફિઝ કહેવાય, વિનાયકભાઈને ખુદા હાફિઝ કહેવાય. કોમમાં બુઝુર્ગ એક શોભા છે, કોમમાં એક મિલકત છે, એમના અનુભવની આપણને બધાને જરૂર છે. જો બુઝુર્ગો આ રીતના આવેલા જશે તો આપણે કોમ યતીમ થઈ જશે. આપણે કોમ અહીંયાના નહીં રહી, માના નહીં. પણ આપણે વધારે તો ન બોલી શકીએ કે અલ્લાહની મસ્જિદ અલ્લાહ. બે કોમમાંથી બહુ જ ભોગ આપે છે. વિનાયકભાઈ સિનિયર સિટીઝનમાં આપતા હતા, વિનાયકભાઈ એને સ્પોન્સર કરતા હતા, ડોનેશન આપતા હતા. અને વિનાયકભાઈની એક ખાસ ક્વોલિટી હતી કે જ્યારે પણ સાથે વાત કરું છું હસતા જ. મેં આટલા વર્ષના મોમ્બાસામાં આવ્યા છે, આવતા પરિસ્થિતિ રહે છે, પોલીસને ગુસ્સે ખાતા નથી. બસ ચાલો આપણે એમના ઓલાદ બધા આવ્યા છે અને બોલે કહીએ સર અને આપણે દુઆ કરીએ કે યાર બી અમારા વિનાયકભાઈને તારી મહેનત એમના ગુના બક્ષ દેજે, એને ઇન્સાન ગરીબી અતા કરજે અને એમના કબરમાં ઇન્સાન ગરીબી જન્મમાં ઇન્સાન ગરીબી ભાઈ સુરત મુબારક એમના પ્રજાને રિક્વેસ્ટ કરીશ કે કઈ શબ્દ બોલે. Firstly, I would like to thank the senior citizen group. Firstly, I would like to thank the senior citizen group to help us in the memory of our father. Imam Ali, Fakim Muhammad Pyramid. A great man whose life can never be described in words. He was not only a shield to his nuclear family, but to many. Us, his 5 shadows left behind, may never be able to reach his standard, but we'll try as much as possible to do as much as he has pumped into us. May Almighty bless him and place him in Jannah al-Firdaus amongst the Chawdar Masumeen. I request all the elderly members to remember him in your prayers. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Fatiha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Today we honor my grandfather, a man of kindness, wisdom and love. He taught us the value of hard work and made everyone around him feel important. Though we mourn his passing, his legacy of love and strength will stay with us forever. We'll miss you, Grandpa, but you'll always be in our hearts. Your life spoke. Grandpa, your life spoke volumes each and every day. You used your actions to show us the right way. You made each moment count, no matter when or where, inspiring others to work hard work. Words can't express how much we miss life without you, but we thank you for the gift of inspiration from life so true. Hassan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. આ ખજાનો મૂકી જાય છે વિનાયકભાઈ આપણામાંથી અને વી વિલ યુઝ ઇટ ધ મોસ્ટ. વિનાયકભાઈ કોમની સેવા કરી છે. તો એક નાની વાત કરું વિનાયકભાઈ, જ્યારે શરૂઆતમાં આવ્યા ત્યારે દરેક પહોંચી આ હજી સુધી કરું છું મારી બાઈની આવી છે. તો લેડીઝમાં જ્યારે ફાતિયા થતા હતા તો પોચરીની જરૂર પડતી હતી અને ફાતિયા પોચરીમાં નાખી નાખતા. એની દુકાનમાં જ્યારે કોથળી લેવા જતા હતા તો પૂછ્યું કે આ તમને ન્યાસ માટે કરીએ છીએ તો કે આના પૈસા ન હોય. જ્યારે પણ જેટલી કોશિશ સ્મોલ થિંગ એનો ખૂબ એલિવેટનો આઈ એમ વેરી પ્રાઉડ ઓફ યુ, વેરી પ્રાઉડ ઓફ એવરી ઇન્ડિયા. અને અમે ખબર આપી
ભાઈ હવે આપણે મકસદ પર આવીએ. આજે આપણા માનનીય સ્પીકર છે મુરબ્બી મોહમ્મદ હેમાનીને તો આપણે બધા ઓળખીએ છીએ. શાંતિથી KSIJ મોમ્બાસામાં કોઈને ઓળખ પોતાના ધંધા શરૂ કર્યા, આ કર્યા, તે કર્યા. પછી ખબર ને અલ્લાહ એમની તોફીક આપી પેલા અરુષામાં જમાતમાં કામ કર્યું, મોમ્બાસા જમાતના એને એટલી મજા આવી કામ કરવાની. એને કીધું કે આવી જમાતો દુનિયામાં પછી ત્યાં જમાતના ચેરમેન, મોમ્બાસા જમાતના ચેરમેન, એ એનું નામ ઓફિસ રિમાર્કેબલ. પછી એને તો આ નાની નાની વાતમાં પણ ઇન્ટરેસ્ટ ચડી ગયા સીડી પર બીજા પોઝિશનના ખજાનચી. તે ખજાનચી થઈ ગયા તો 1 ટર્મ નહીં, 2 ટર્મ નહીં, 3 ટર્મ સુધી ખજાનચી આફ્રિકા ફેડરેશનમાં બધું સ્ટેશન આપશે. હવે આજે એમને સમજાવ્યા, પોતે પણ ખુશીથી આજે આવ્યા છે. તો આજે આપણા સ્પીકર છે, એમને રિક્વેસ્ટ કરું. ભાઈ હું છે ને ગુજરાતીમાં બોલીશ, દેર આર સમટાઈમ્સ હું ઇંગ્લિશમાં બોલીશ, કારણ કે ઘણી વસ્તુ છે યુ કેન એક્સપ્રેસ બેટર ઇંગ્લિશમાં. મુરબ્બી માસુમભાઈ મને જ્યારે એપ્રોચ કર્યા કે તમે આવીને બોલો અહીંયા અમારા અહીંયા ફંક્શનમાં, મેં કીધું શું શેના બારામાં બોલું? તો કે લીડરશિપમાં શું બોલવાનું હોય? તો મને કે તમે ઘણી બાજુ કામ કર્યા છો અને પછી મોટી પદવીમાં ગયા હતા, તો હવે તમે વોટ ઇઝ ધ સિક્રેટ ઓફ યોર સક્સેસ? મેં કીધું હવે મારા પોતાના તો આવીને તબલા નહીં મારું, ખોટી વાત કહેવાય. તો મને કે બસ તમે ગોતો કે તમે શું સબ્જેક્ટ ઉપર બોલશો. હું વિચાર્યો તો મેં કીધું કે આપણું ઇલેક્શન છે બાજુમાં જમાતનું, અને આપણી પાસે લીડરશિપનું વેક્યુમ પણ છે ઇન અ વે. તો પછી મેં વિચાર કર્યો અને કીધું કે હું જરાક રિસર્ચ કરીને લઈ આવું કે લીડરશિપ જેને જે આપણો જે હુ વુડ બી એ ગુડ લીડર, એની એટ્રીબ્યુટ શું હોવી જોઈએ કોઈ સારા લીડરની, એની પાસે શું ખૂબીઓ હોવી જોઈએ, એની પાસે શું અનુભવ હોવો જોઈએ. સો દેટ્સ વોટ આઈ ડિસાઇડેડ કે આ સબ્જેક્ટ થશે મારો ટોકનો, the attributes of a good community leader. હવે we have to build a consensus કે good attributes કેવા હોવા જોઈએ એ good community leader. તો ત્યારે જ્યારે વાત થતી હતી તો I came across a young 18-year-old student, 18 વર્ષના છોકરાને એમાં મળ્યો, who is completing his high school and will soon go to university. મેં મને પૂછ્યો કે તું as a youth, what are the attributes of a leader that you would look for in our community? So the first thing he told me is, I want to see empathy in our leader. Empathy એટલે એની ગુજરાતીમાં ખબર નહીં શું કહેવાય? દયા. અને એ કહે કે I would like to see somebody who leads by example. ખાલી ઓર્ડર જ ના કરે કે આ કરવાનું છે કે તે કરવાનું છે, એ પોતે પણ આપણને કરીને બતાવે કે શું કરવાનું છે, શું કરવું જોઈએ. અને he also wanted to see કે જે પણ લીડર હોય એ યુથને એન્કરેજ કરે, યુથ એન્ગેજમેન્ટ હોય કોમ્યુનિટીમાં, એ લોકોને પણ રિસ્પોન્સિબિલિટીઝ દેવામાં આવે ને એ લોકોને પણ મોકો મળે કોમની સેવા કરવાનો, એન્કરેજ કરે. કોમ્યુનિકેશન કે છે ઘણી ફેરે આપણા લીડર્સ જે હોય છે આપણી સાથે કોમ્યુનિકેટ કરે છે તો ધ કોમ્યુનિકેશન ઇઝ નોટ એફિશિયન્ટ, ઇઝ નોટ ક્લિયર. વી વોન્ટ ટુ બી ટોલ્ડ ઇન વેરી ક્લિયર ટર્મ્સ કે આપણી કોમ્યુનિટીમાં શું ચાલી રહ્યું છે અને શું કરવાની જરૂર છે. યુનિટી હોવી જોઈએ કોમ્યુનિટીને, એ જે પણ આપણો લીડર હોય એ બધાને ઇન્ક્લુઝિવ રાખે,
મોટાઓને નાનાઓને બધા કોમ્યુનિટી લીડર્સને એન્ગેજ કરે, ઇન્ક્લુઝિવિટી હોય અને યુનાઇટેડ રાખે કોમને. મેં કીધું ભલે આ તારા પોઈન્ટ સારા છે. ધ રિપ્લાય વોઝ ક્વાઇટ મેચ્યોર. આઈ નોટેડ ધેમ ડાઉન. પછી આઈ વેન્ટ ઓન ધ ઇન્ટરનેટ અને હું ગૂગલમાં ગયો. ગૂગલને પૂછ્યો કે વોટ ઇઝ ગુડ લીડરશિપ, હુ શુડ ગુડ લીડરમાં એટ્રીબ્યુટ શું હોવા જોઈએ, સારા એના ગુડ એક્શન્સ ઓર કેરેક્ટરિસ્ટિક શું હોવા જોઈએ. So I got quite a few good points from the Google. The most important one was personal connection to the community. That's what this Google research gave me as attributes of a good leader. Building a strong, united community. The ability and authority to call to action. Reactive way, but reactive in a manner where he can delegate well and he can demand certain obligations from the members so that the community becomes more united and more proactive. But the most important thing in that research of mine, it was mentioned empathy, vision and integrity. Integrity was one of the most important things. There are times when we elect our leaders, they have a lot of skeletons in the cupboard. And that is a track record which will not be acceptable or is not acceptable for a good leader. He should have a very clean and clear and honest reputation. A good leader would involve every member of the community, almost everyone, and give them responsibilities and help them also embrace leadership, however small. નાનું કામ હોય કે મોટું કામ હોય, પણ a good leader will youth engagement કરશે અને નાના મોટાઓને બધાને ઇન્વોલ્વ કરશે કોમ્યુનિટીના લીડરશિપમાં. A good leader should emphasize teamwork and collective action. He should be self-aware. He should be able to collaborate with other members and be passionate and have a good vision for the future. Should be adaptable and flexible. So these are the things, or these are the attributes that generally are mentioned or opinion છે કે આ qualities હોવા જોઈએ leadershipમાં. If you go look for good attributes or you want to know કે એક સારો લીડર હોય તો એનામાં શું ખૂબીઓ હોવી જોઈએ. ઇનોવેટિવ હોય, મોટિવેટ કરી શકતો હોય બધાને, who has a good commitment towards learning. He should have an efficient problem solving ability. Problems jo arise થાય, difficulties jo આવે તો he should be able to efficiently solve problems and he should have the ability to make sound decisions. He should be able to delegate authority and handle difficult situations with tact and diplomacy. પછી ભાઈ I started looking for leadership attributes, lessons from the perspective of our religion. So I was directed towards Najul Balaga. Najul Balaga જ્યારે હું ગોતતો હતો on leadership, I came across letter number 53 in the Najul Balaga, which is addressed to Malik al-Ashtar, who was the then governor of Egypt on behalf of Imam Ali. He was governing Egypt and Imam Ali wrote him a long letter of advice on how to lead the people he had been sent to as a governor. Letter 53, જ્યારે વાંચ્યું, it is a very eloquent piece of literature. And Imam Ali writes to Malik al-Ashtar, who was governing Egypt,
about and gave him a lot of advices, some of which I have summarized here, and I'm going to briefly read them out to you. But it is a masterpiece of literature. And Kofi Annan, who was the Secretary General at the time of the 50th anniversary of the Universal Declaration of, what was it? Universal Declaration of Human Rights. ત્યારે કોફી અનાનને એ 50th એનિવર્સરી ઓફ હ્યુમન રાઇટ્સમાં જ્યારે એને રેફરન્સ કરી જે સ્ટેટમેન્ટ કર્યા હતા ત્યારે એમાં રેફરન્સ કર્યા હતા એબાઉટ ધીસ લેટર ઓફ ઇમામ અલી ટુ માલિક અલ અસ્તર, જેમાંથી હું આ તમને કન્ક્લુઝન્સ કાઢી દીધો છું. The contents of this letter have universal value. They are timeless and can be applied to any walk of life. In fact, the contents of this letter are so timeless, so applied so universally in all situations, that anybody who wants to become a leader of this community of ours should reference these advices in his manifesto. He should try to say, or he should try to belong to or agree or give assurances that he will follow these advices of Imam Ali if we vote him into office. Number one, Imam Ali says, even if you are a leader, you are just a servant of God. The lesson we can learn from this is that it doesn't matter if you are a leader of your community. Remember always your Lord, and this will humble you in your leadership. Number two, know your audience. તમે જેના લીડર છો એ લોકોને પારખો. Sometimes they will be with you, sometimes they will be skeptical. They might not be convinced of your abilities or your intentions, that you may not live up to their expectations. So if you know them well, if you interact with them, it should motivate the leader to do better than those who preceded him, to be able to satisfy the requirements and needs of his community. Number three, Imam says, we are all humans that make mistakes. Be forgiving. આપણને ખબર છે કે અલ્લાહ આપણને આપણા ભૂલોને માફ કરે. So we should also learn to be forgiving other people's mistakes. To be forgiving is an attribute of God, and a human being should aspire to be as forgiving as possible so he attains some attributes that God has. One good advice which I found a little surprising is remove negative people from your circle. If you are a leader, make sure that you are not surrounded by negative people who create problems, people who create hatred. You should remove them from your circle, because if you continue to associate with them, then they will create for you an environment of mistrust. If you surround yourself with people who are negative, who talk about the mistakes and the problems or the errors of others all the time, then it will divert your attention towards other things rather than serving those who are good. Remove the hatred. Quash any kind of hatred in both its roots and manifestations. તમારા જે સાથીઓ હોય એ તમારા મગજમાં hatred, negativity, pessimism ના ક્રિએટ કરે. So you have to make sure that you remove yourself from the influence of those kind of people. Equality of treatment
but justice must prevail. તમે બધાને equal treatment આપજો, but there are people who are of good morality and there are other people who are of ill morality. You can't treat them equally. You have to make sure that you treat those who have good morality and give decisions with full justice. Don't encourage those whose morality are not good. Otherwise, justice will not be implemented. એક એડવાઇસ છે એમાં, if it isn't broke, don't fix it. તમારી રીત રિવાજો અને બીજા ટ્રેડિશન્સ જે હોય, જે સારા હોય, જે ભાઈઓને સાથે લઈ આવતા હોય, જે યુનિટી ક્રિએટ કરતા હોય, એમાં ઇન્ટરફિયર નહીં કરવાનું કે એને બદલાવાનું નહીં. કામ જે સારી રીતના ચાલતું હોય એને એન્કરેજ કરવાનું. Don't interfere with good practices that create greater unity and people prosper. એક બીજો પોઈન્ટ હતો, everyone is a small cog in a big machine. એમાંથી લેસન એ મળે છે કે the community prospers with the help of one another. They are not independent of one another. Only when they cooperate, all work together in unity, that is when the community prospers. Always give people the credit they deserve. You have to appreciate the performance of every one of the people who serve the community. Recognize them. Never treat people favorably due to your relationship with them. Imam Ali, the voice of justice, warns against nepotism and cronyism. One point is, listen to constructive criticism. Don't look for praises always. Successful leaders want to know how to improve themselves. Show your face. Be part of the community. Mingle with them. Don't get lost for too long. Mingling with people will ensure you are aware of what is going on and them seeing you as human and as one of them. Communicate clearly. No confusing jargon to impress, but clear, understandable communications. Be organized. If you are organized, the people you will lead will mirror this and develop more trust in you. તો ભાઈઓ તમે જોયા આ જે અમુક એમાં તો બહુ ઘણું બધું લખેલું છે કે એ એડવાઇસ એ કાગળમાં, પણ આ જે અમુક પોઈન્ટ્સ હું કાઢ્યો છું એમાંથી ઇફ યુ નોટિસ, જે હું તમને પહેલાં કીધો કે તમે માણસોને પૂછો કે ગૂગલને પૂછો કે પોતે તમારા મોસ્ટ ઓફ ધ આ જે ઇમામ અલીની જે એડવાઇસીસ છે ને, મોસ્ટ ઓફ ધેમ embrace all the other values that we talked about, but whether the belief in God or the religion of the religious values were not mentioned. પણ એ બધાય જે પહેલાં હું તમને સમજાવી ગયો આપણા વેલ્યુ લીડરશિપમાં શું એટ્રીબ્યુટ્સ હોવી જોઈએ, ઇમામ અલીના પોઈન્ટ્સને એનો લેટર તમે વાંચો તો all of these points are taken care of. So it is one good concluding document for a leader to be able always be familiar with and always work towards implementing those advices of Imam. So આપણે જો સમરી કરીએ આની આ બધા પોઈન્ટ્સની, તો પહેલાં આવે છે એમ્પેથી, એ કાઇન્ડ હાર્ટ. એમ્પેથીનું તમે શું આપ્યો મિનિંગ? દયાળુ. Encouraging youth and engagement, effective communications, safeguarding unity and inclusivity, personal connection and mingling, having vision and integrity. Integrity is very important. બધી બાજુ મેન્શન થાય છે, whether you talk in the secular world or whether you talk from the religious point of view. Integrity બહુ important છે. If a leader is somebody who does not have integrity, જેના પર ભરોસો ના થઈ શકે, જે ખોટું બોલતો હોય, જેની જબાનની કિંમત ના હોય, તો then
if you put somebody like that in leadership, then he will lead you to disaster. Encouraging others to embrace leadership. બધાને ઇન્વોલ્વ કરે, નાના મોટા કામમાં જેટલું બની શકે એને બધાને ઇન્વોલ્વ કરે. Teamwork and collective effort, passionate, yet adaptable and flexible, innovative, problem-solving ability and making sound decisions, delegation of authority and handling difficult situations. આપણી પાસે છે ને ઘણા લીડર્સ, આપણે છેલ્લા 100 વર્ષમાં આઈ બિલીવ 1946માં આપણી આફ્રિકા ફેડરેશન વોઝ ફોર્મ, not finished 100 years, એક સેન્ચુરી હજી પૈકી નથી. But we have had good leaders, visionary leaders, leaders of integrity, leaders whom you can trust, leaders who you could look up to guide the community toward within difficult waters માંથી પસાર કરીને આપણને આગળ લઈ જાય. I made a brief note of certain some of our past leaders who have shown extraordinary leadership to the community and helped the community go to the next level in one way or another, or help the community pass and maneuver through difficult times. One of them who comes to mind is Marhum Hussain Sharif Devji. From 1959 to 1964, he was the chairman of our community in Africa. He fostered unity, he fostered a sense of belonging, and he was instrumental in creating institutions for the economic development of the community. Every person, big or small, had a share or had interest in making sure those institutions that were created by him prospered and created a good return for the members of the community. So that was Marhum Ibrahim Hussain Sharif. He traveled throughout Africa to almost every Jamaat, big and small, up to Madagascar, and he created unity and a sense of belonging and a sense of togetherness. બીજા એક લીડર હતા આપણા મરહૂમ મહમદ અલી મેઘજી, 1965 to 1974. He played a very fantastic role during the Uganda crisis. યુગાન્ડામાંથી જ્યારે ઇડી અમીને ઓર્ડર કર્યો તો બધાને કે 3 મહિનામાં બધા એશિયન્સ ગામ દેશ મૂકીને ચાલ્યા જાય, એન્ડ દેર વોઝ અ બિગ ક્રાઇસિસ. 3 લુગડા જે બોડી ઉપર લુગડા હતા, 3 લુગડે નીકળી પડ્યું. They had to leave all their properties, their wealth, their belongings, and there was chaos and a problem hata. You couldn't just leave the country within 3 months. Where do you go? How do you go? Marhum Muhammad Ali Meghji played a very, very important role in uniting the rest of Africa and Jamaats, and in helping find solace and helping find a destination. In many ways, a lot of them was privately, through the Africa Federation and through the network of our brothers everywhere. And he was really instrumental in making sure that the community remained calm and united, and those who were asked to leave were eventually settled in other places of the world. Marhum Mullah Asghar, from 1974 to 1980. He consolidated unity and he made us proud to be belonging to this community. He founded the World Federation and was the chairman of the World Federation until the time he passed away sometime in the year 2000. Al-Hajj Ramzan Nanji, 2007 to 2010. He founded, the most important thing he did was he founded what is now called ZACMEF Higher Education Loan Scheme. And from that time on until now, hundreds of our students have benefited from this scheme, which gives a
a good amount of loan to those of our community, boys and girls, who want to go for further education after they finish high school, either locally or overseas. છેલ્લા 10-15 વર્ષમાં we have had the leadership of Anwarbai Dharamsi, Shabir Najafi, and currently we have Amin Nasser. All of these have enhanced external tabligh. External tabligh માં સારું રસ લે છે લોકો અને મદદરૂપ છે. And then they are very busy building commercial and residential buildings everywhere. They build housing projects in almost all Jamaats, including Nairobi, Arusha, Madagascar, Dar es Salaam, and some other places. Here in this project of ours, they have helped also. And these housing projects are a boon to the community. And a lot of times they have very favorable terms after the projects are completed. They sell them to the community members who pay a little deposit and then are given a time of anything between 8, 10, 12 years to pay rental. It is called rent to own scheme. Once you have paid the full price of the flat as rental over the last so many years, once you have finished paying, the flat belongs to you. And a lot of people have benefited from this in other Jamaats. Here in Mombasa, in recent times, we have had Al-Haj Muhammad Hussain Jafar and Sajjad Bhai Rashid, who have made Herculean of efforts to ensure that our community remains united, as well as our well-being is looked after well. This huge JIC project that we see will forever remain as an icon of their vision. That is the contribution they have made. Last year we had celebrations here. Mombasa Jamaatna celebrations હતા. જમાતના ને ક્લબના ને બીજા બધા ઇન્સ્ટિટ્યુશન સ્કૂલના. એક ભાઈ આપણો છે, ભાઈ જે હોમ આઈ નો કંપાલાથી આવ્યો હતો, એ જ્યારે અહીંયા આવ્યો ને આ બધું જોયો, he was shocked, he was surprised, he was flabbergasted. એ કે હું 10 વર્ષ પછી આવ્યો છું, કાંઈ ના હતું અહીંયા, તમે આટલી બધી તરક્કી કર્યા છો. So this is true કે આપણા લીડર્સ જે હતા આપણને એટલું બધું તરક્કી અપાવ્યા છે in the last 10 years or so. Other leaders had done their part before. These leaders came and helped us go further. Last month અમે અરુષા ગયા હતા. સુપ્રીમ અરુષામાં આફ્રિકા ફેડરેશનની સુપ્રીમ કાઉન્સિલ મિટિંગ હતી. ત્યાંના લીડર્સ હમણાં બધા યંગસ્ટર્સ છે. They must be in their 30s, 40s. અને એ જવાની અવસરમાં very, very proactive and good people. એ લોકો સાથે તમે વાત કરો તો કહેશે અમે તમે મોમ્બાસા આવીએ છીએ ને તમારું સેન્ટર જોઈએ છે તો અમારા દિલમાં થાય છે કે અમારી પાસે અરુષામાં પણ આવું સેન્ટર હોવું જોઈએ. અને એ મિટિંગ તાણે એ લોકો અપીલ લોજ કર્યા કે અમને પાસે એક સારો મોટો પ્લોટ મળવાનો છે તો અમે અપીલ કરીએ છીએ અમે હમણાં કંઈ પ્રોજેક્ટ નહીં નાખીએ, ફ્યુચરમાં નાખશું. સમથિંગ દેટ ઓલ ઇન્ક્લુઝિવ સેન્ટર જે મોમ્બાસા બાંધ્યા છે એવું અમે બાંધશું, પણ અમને આ પ્લોટ લેવા માટે તમે પૈસામાં મદદ કરો. And the fund was opened there. So કહેવાનો મતલબ કે વી આર એ ગુડ એક્ઝામ્પલ. ખબર નહીં આ દુનિયામાં બીજે ક્યાંય હશે આવો બાતસ થશે કેનેડામાં. તમે ગયા છો કેનેડા ગયા છો, બાતસ જોયા છો, હશે બીજા કોઈ એવા સેન્ટર્સ હશે દુનિયામાં ઇન્ક્લુઝિવ લાઈક ધીસ? હા બાતસ મોટી જમાત છે. હા તમારાથી 6-7 ગણી મોટી છે. હા project that you have done. I don't feel I'm in Mombasa. Shabash. The moment I come here, I feel I'm somewhere in Europe or Spain. Alhamdulillah. Until I come out, then I know I'm in Mombasa. Alhamdulillah. The way it's structured and everything is beautiful. So we have had good leaders who have helped us bring us to this stage. હવે માસુમભાઈ કે તમારો અનુભવ, મારી પાસે શું અનુભવ? હું જ્યારે જમાતનો ફર્સ્ટ ટાઈમ સેક્રેટરી થયો 1971-72ની આજુબાજુ, 20 વર્ષની ઉંમર હતી, મને સેક્રેટરી બનાવ્યા હતા અરુષા જમાતમાં. મને એમ થતું હતું બહુ હોશિયાર છું હું, મારા જેવો કોઈ હોશિયાર નથી, બધી બાજુ ઘૂસામ ઘૂસ ને દોઢામ દોઢી કરતો હતો. તો
સુપ્રીમ કાઉન્સિલની મિટિંગ થઈ અને મુલા અસગર હતા ત્યારે. ઓન એ લાઇટર નોટ કે મારો જે અનુભવ છે ઇઝ નોટ ફ્રોમ, ત્યારે ગૂગલ ના હતું, ચેટ જીબીટી ના હતું, હું નજુલ બલાગા નહોતો વાંચ્યો, મને તો કાંઈ હતું જ નહીં. મને ઓફર કરવામાં આવી ને હું બેસી ગયો, સેક્રેટરી થઈ ગયો. પછી તો ઘણી મિટિંગમાં, એજ્યુકેશન બોર્ડની મિટિંગમાં, સુપ્રીમ કાઉન્સિલની મિટિંગમાં, તો પછી મારી ફર્સ્ટ સુપ્રીમ કાઉન્સિલની મિટિંગ હતી, બહુ જોશીલો હતો હું. જો એ જમાનામાં હાયર એજ્યુકેશન લોન દેવા માટે આફ્રિકા ફેડરેશન, અમારા અનુભવીની વાત કરું છું, આઈ હેવ લર્ન આઈ હેવ બીન અ લીડર બાય પ્રેક્ટિકલ એક્સપિરિયન્સ. ઓલું ટ્રાયલ એન્ડ એરર કહે ને એવી. તો પહેલી સુપ્રીમ કાઉન્સિલની મિટિંગમાં ગયો હતો ને આમ મને થતું હતું કે મને પણ દેખાડું છે કે હું બહુ હોશિયાર છું. તો આફ્રિકા ફેડરેશન ત્યારે હાયર એજ્યુકેશન લોન દેવા માટે રિલિજિયસ એક્ઝામિનેશન રાખી હતી, ઇસ્લામિક રિલિજનનો એક્ઝામ. તો જેટલા છોકરાઓ એ વર્ષે એપ્લાય કર્યા હતા લોન માટે, તો બધાને રિલિજિયસ એક્ઝામ બેસાડવામાં આવ્યું. મરહૂમ સૈયદ અખ્તર રિઝવી had set the examination paper. અને જ્યારે રિઝલ્ટ નીકળ્યા 30, 40, 50 બધાય ફેલ થયા. રિલિજિયસ એજ્યુકેશન એકાદ પાસ થયો. તો હવે શું થાય? they can't get the higher education loan. એ વર્ષે એ લોકોનો બગડી ગયો, ના જઈ શકે. there was an uproar. પછી 3 મહિના પછી એ લોકોને થોડુંક શીખવાડવામાં આવ્યું હશે ને કહેવાનું કે પાછા તમે એક્ઝામ દો. પાછા એક્ઝામ દીધા તો બધા પાસ થઈ ગયા. તો સુપ્રીમ કાઉન્સિલમાં ડિસ્કશન થયું. મુલા અસગર ત્યારે ચેરમેન હતા. એક ભાઈ ઊભા થયા અને કીધા કે તમે આ એક્ઝામ કરાવ્યા, બધા ફેલ થયા, કદાચ એકાદ બે પાસ થયા છે. 3 મહિના 4 મહિના પછી પાછા એક્ઝામ દીધા તો લગભગ બધા પાસ થઈ ગયા. બધાને તમે લોન દેવાના છો, તમે અમારા આંખ ઉપર પડદા નાખો છો, શું કરો છો તમે? તો મુલાએ જવાબ દીધો કે અમે પડદા કાંઈ નાખતા નથી ને આ લોકો એક્ઝામમાં બેઠા ને આ લોકોને કહેવાનું હતું ચોપડીઓ વાંચે ને પાસ થયા. તો હવે મારી હોશિયારી દેખાડી હતી. મને ઊભો થયો, મેં કીધું મિસ્ટર ચેરમેન, આ એ સવાલ એમ નથી, એ સવાલ જે બરાબર પૂછ્યા નથી. એને જાણવું છે કે તમે સ્ટાન્ડર્ડ્સ નીચે કર્યા છો પાસ થવાના. પહેલાં કેટલા 60-70% રાખ્યા હતા, હવે 40% છે, એટલે બધા છોકરા પાસ થયા. ઓલા ખુરશી ઉપર મેન ટેબલ ઉપરથી મને કહે છે, આઈ હેવ ગિવન હિમ હિઝ રિપ્લાય, યુ કેન સિટ ડાઉન. એટલે અમારો પહેલો લેસન હતો લીડરશીપ, વેન આઈ બીકેમ સેક્રેટરી ઓફ ધ જમાત. હું ઘરે જઈને પછી ગોતવા માંડ્યો કે મિટિંગોમાં કેવી રીતના બિહેવ કરવું જોઈએ અને શું વોટ ઇઝ ધ પ્રોસિજર્સ એન્ડ પ્રોટોકોલ્સ ઓફ ટેકિંગ પાર્ટ ઇન અ મિટિંગ. પણ એ મિટિંગ તાને મને ઘણું બધું બીજું જાણવાનું મળ્યું, શીખવાનું મળ્યું. ત્યારે શું હતું, એજ્યુકેશન બોર્ડમાં જે હતી આફ્રિકા ફેડરેશન, બધી જમાતોમાંથી 2-2 જણનું રેપ્રેઝન્ટેશન હોય. ઈસ્ટર ઉપર એક્ઝામ થાય, મિટિંગ ચાલે આખી આફ્રિકાની કાઉન્સિલની. ઇટ સ્ટાર્ટ્સ ઓન ફ્રાઇડે ઇવનિંગ, ફ્રાઇડે આફ્ટરનૂન, ઇવનિંગ, ઇટ કન્ટિન્યુઝ અન્ટિલ મંડે. ઇન બિટવીન 2-3 કલાક કાઢવામાં આવે અને કહેવાય કે એજ્યુકેશન બોર્ડ દ્વારા જાઓ ને આ એપ્લિકેશન આવી છે 30, 40, 50, એ તમે સ્ટડી કરો ને પછી તમારા રેકોમેન્ડેશન લઈ આવજો. તો એ મિટિંગ સુપ્રીમ કાઉન્સિલ બ્રેક થાય, બારે ગ્રાઉન્ડ ઉપર અમે જઈને નીચે બેસીએ. એજ્યુકેશન બોર્ડ બધા જમાતના જે રેપ્રેઝેન્ટેટિવ હતા અને મરહૂમ મોહમ્મદભાઈ ધીરાની ચેરમેન હતા એજ્યુકેશન બોર્ડના એટ ધેટ ટાઈમ. તો વી વેન્ટ થ્રુ ઓલ ધ એપ્લિકેશન્સ. ખોજાઓની એપ્લિકેશન હતી, લગભગ બધાય પાસ થયા. 1-2 કદાચ અમે રિઝર્વેશન્સ બતાવ્યા છું. પણ એક એપ્લિકેશન હતી અરુષામાં, એક માલિમ હતા, એનું નામ હતું માલિમ સૈફ. અસલ એ હતા કોમોરોના અને એ માલિમ મને પણ મદ્રેસામાં શીખાયેલા છે અને હી વોઝ અ વેરી ગુડ વર્કર ઇન ધ કોમ્યુનિટી. એ મજલિસ પડતા હતા, સ્વાહિલીમાં મજલિસ પડે અને પછી ગામનું બયાન આવે ત્યારે એરેબિકમાં પડે. એને તમે રો એવી ધપથી પડે એવી એરેબિકમાં. એનો છોકરો મોહમ્મદ એપ્લાય કર્યો હતો 1968માં, સ્કૂલ પતાવ્યો હતો, 69 કે 70માં એપ્લાય કર્યો, એને બારે ભણવા જાઉં હતું. અમે બેઠા હતા એજ્યુકેશન બોર્ડ દ્વારા, બધી એપ્લિકેશન જોયા. આ એક હતી, ખોજો નહોતો. તો બધા કે હવે આ કેવી રીતના આપણે પાસ કરીએ, આ ખોજો નથી, શું કરશું? તો મોહમ્મદભાઈને કહેવાનું કે તમે જઈને કહેજો સુપ્રીમ કાઉન્સિલમાં કે આ પ્રમાણે છે. સો when we get back to the Supreme Council and when discussion and debate took place, ને મોહમ્મદભાઈ કીધા કે અમે આ બધા ખોજાના જ હતા ને
પાસ કર્યા છે, એકાદ બેના રિઝર્વેશન્સ છે. આ છે એક એપ્લિકેશન છે, અમે છે ને એને સ્ટડી નથી કરી શક્યા, એને પ્રોસેસ નથી કર્યા. કેમ? કારણ કે એ ખોજો નથી. એનું નામ હતું મોહમ્મદ માલિમ સૈફ. ડિસ્કશન ચાલ્યું અડધી 1 કલાક. પછી જ્યારે મુલા અસગર રેપઅપ કરતા હતા ત્યારે એ કીધા બસ હવે આ આપણે ડિસ્કસ કરી લીધા છે, શું નક્કી થયું છે. આ બધી એપ્લિકેશન જે એજ્યુકેશન બોર્ડ પાસ કરી છે એ હું એપ્રૂવ કરું છું, અને સાથે સાથે આ મોહમ્મદ માલિમ સૈફની એપ્લિકેશન હું એપ્રૂવ કરું છું, કારણ કે મારા નજરમાં બધાય શિયા ભાઈઓ છે, એમાં કોઈ જાતનું ડિસ્ક્રિમિનેશન ન હોય. How many minutes? Finish. I have a lot of experiences to give. Huh? You'll give me another chance. Okay. I will wind it up. એ મિટિંગમાં મને એની પછીના કોઈ એક મિટિંગમાં મને બીજો એક અનુભવ થયો હતો કે after the Iranian revolution, Supreme Council meetingમાં there was a lot of discussion about Iran અને ઇમામ ખુમૈની. હું પણ ત્યારે we are talking of 1979, 1980, હું પણ વિચારતો હતો કે આ બધા ઇમામ ખુમૈની આપણે જાણીએ છીએ 12 ઇમામ, હવે આ ત્રીજા ક્યાંથી આવ્યા? તો there was discussion there. એને એક બુઝુર્ગભાઈ ઊભા થઈને કીધા કે આ શું કરો છો તમે, એક બીજાને કોઈને ઇમામ બોલાવો છો ને તમારા લિટરેચરમાં લખો છો ને બધું, આપણા છોકરાઓને તમે મિસગાઈડ કરશો. આજ સુધી અમે જાણતા હતા કે 12 ઇમામ છે, હવે આ 13મું તમે ઊભા કર્યા છો, અને એ નથી રહ્યું તો આપણી ઇસ્લામિક કેલેન્ડરમાં તમે ઇમામ ખુમૈનીનું ઓલું પણ નાખ્યા, ડેટ નાખ્યા છો. ત્યારે જ્યારે મુલા રેપઅપ કરતા હતા ત્યારે એ કહે કે ઇમામના ઘણા અરથ થાય છે. ઇમામ એટલે એક લીડર. તમે છે ને તસબીહ છે ને, આ તસબીહની એક આ શું કહેવાય આને, હા તાણ, એને પણ ઇમામ કહેવાય છે. સો આઈ લર્ન ધેટ એટ ધેટ ટાઈમ. તો બીજા ઘણા એક્સપિરિયન્સીસ છે, પણ હવે આવતા વર્ષે જોશું. આ શાંત કોઈને જો કોઈ સવાલ હોય તો બેસી જાઓ. अस्सलाम वालेकुम Last week આપણે જોયા આપણે આ પ્રવાસા જમાન આપણા પૂજાની હતી, સાહેબ જમાની છે, આપણે બધા એના વકીલ છે, કામ કરવાવાળા છે. આજે મોહમ્મદભાઈ ઇમામ અલીનો જે કાગળ લખ્યું એના વકીલ એ બધું કઈને સમેટીને આપણા પર વાજિબ કિંમતે જિમ્મેદારી જાય છે. આપણે કોમને આપણે ભાષા ઇમામ જમાના અને જો ઇમામ જમાના હાજર હોય તો આપણે વિરુદ્ધતા હોય ક્યાંય પણ આપણે ભૂલી જાય છે જેની વકાલત કરીએ છે, જેની ન્યાય કરીએ છે, ઇલેક્શન આવે નો પર્સનલ ટોક અબાઉટ એની બેસિસ, બટ પ્લીઝ આ નાદિર કલાકારમાં જે છે એને એટલીસ્ટ એનું 60-70% ક્વોલિફાઈ કરતો તો એને સુધો ને તો પછી અલાવ કરી તમારે. હવે ક્વિકલી વાઇન્ડ અપ કરું. પહેલાં તો વિશાળ આવે, સુચનભાઈ આવે છે, પહેલાં એમના ભાઈની આપીએ, પહેલાં એના માટે વફા અમે બધા એને વફા કરી વફાની આપીએ વફા માટે પહેલો માશાલ્લાહ મોમ્બાસામાં આખો મહિનો વિવાહ થયા છે અને બહુ સારા પ્રસંગો છે. સુચનભાઈ તમને મુબારકથી, તમારા સામેવાળાને પણ મુબારકથી. તમે અમને ઇન્વાઇટ કરશો અને અમને કન્ડિશન છે બિરયાનીની જેવી કરાવશો. બિરયાનીની જેલજી કન્ફર્મ થઈ આપણે ફેમિલી મુબારક છે. ભાઈ આજના ઉમેદવાર છે મરુન અમીરઅલીભાઈ ભલું, એમના અમારું આપણે
અમીરભાઈ કહે છે ભાઈ લાસ્ટ વીક આપણે અમીરભાઈ માટે ઘણું બધું બોલ્યા. અમીરભાઈ મેં શરૂઆતમાં કીધું બે બુઝુર્ગો કોમના માનીતા બુઝુર્ગો વિજયભાઈ અને અમીરભાઈ આપણને વિચાર્યા છે. ચાલો ચાલો આપણે બધા ભેગા કરીને આપણે ત્યારે તો મારા બધા મરૂમોને આજે અમીરભાઈને અને અમારા અમાતોને જે અમારા આપણા બીજા છે બધા દિવસતા જોઈને તેને ગુના બક્ષ લઈ ગઈ ખબરના આધારથી બચાવશે મકામ બનાવશે જેને હાલ આધાર